Toi muazzaz hazirin, nizor biçi fuain, inor hók, inor hórca donnan wajib. Nizor biçir hók hórca di za foribo. No do dóile Allar hañsé ite gunar mazé, dór kobira gunar mazé asé. Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول." Ar uggwá riwayot mazé "من يقوت". Hóde insanottú eddúre dór guna ói giyé goi. Ite tattú zin fala gorer, zinor hórca diya gorer, inore te añsai felai dibo. Na thiañ de, na foicá de, na hoor kini de, na fonná fara, na inore sóole, na inore kini gori, saásta gore, tar gate sokka kela kelai, bol kela kelai, duguna kela kelai, tas kela kelai, zuwa kela kelai, toóto gori gori, mas sai sai, doijjar mazé, gana gai gai, hábole gai gai, tai zaibo goi, akbar sai sai, Bangladec, folana, tosana, Borma, óte biçi fuain añsar goi, hono hóbor nai. Ar hodún jomatot zai, neli zar goi, 3-4 din, ek hafta, ek mac, 40 din, biçi fuain hono hóbor kessú no de, Allah solaibo. A'udhu billah. Tóile Allah foroz goijjé ni, maincóre dawot dibo, 40 din biçi fuain félai ere, hóbor no de, thiañ foicá kessú no de ere. Ille dawot tóile Allah foroz goijjé ni, tui no giyói de ni. Tottú toufik nai, biçi fuain hóbor dibálla, dawot dito no zaibi tui. Foicá hamai, hóbor di, solai, bekkún borabor, gorór mazé borabor dito ba zaibi goi mone gorí. 40 din no zaibi, faille noóile 3 din zaibi de, noóile 2 din, noóile 1 din zaibi de. Tor takot zotto zotto. Biçi fuain no zai félaibi, Allah hábaibo hoiyé, nizam mutabi, zeri boi halla lain mare. Biçi boi hattú thiañ magi ane, tor fuaye hoçé sur gore. Toi tuáñra maincóre din dawot dito zor, ere tor biçi fuain no zai, bekkún zon zon awaz zai, inore dawot no dibo. Ibá óilde ki hádisor mani, "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول." Insanottú eddúre hoto guná, boro guná, ite añsai felon na, tar uore hóbor zimma zin asé, manúic inore, subhanallah, illa hoto manúic dekí Allah. Tui tor góror gín tui uzu gorí félailí, tor biçi fuain tui banai félailí, dór dawot ibá, bade foroz de. Yián hodún maincé no buzé, foroz de nofol no buzé de. Hár mamela buza foribo, honnán age, honnán fisé buza foribo. Tottú diyan musibot aiccé, musibot diniyattú honnán basiba, saá foribo. Honnán dór, honnán gura. Dórottú basa forile, gura gán to basiba. Tuáñr uore dór ekkán musuli aiccé, ekkán dór, ekkán gura mikká honnán goriba, dór goriba laiba, naki no? Endilla. Ín hono maincé no buzé. Ín óilde córiyotor mazé buz, ibá taafut insanottú. Maa bafore félai, maa bafor hóroc félai, óre fua guccí góror mazé ere gurban no kela de. Fua guccí góror mazé gurban no 3000 tiya, 2000 tiya kela de, tor maa bafe háito no fare, tor biçi fuain háito no fare, ín no dor tui. Tor fua fán fis di no fare, 500 tiya ek bosóror mazé, 1000 tiya ek bosóror mazé fis di no fare, mole ókkole zodi gail di hoijja diye. Ar fua ókkole fán mazé tiya lo, tuáñra tiya hoó de fán san gor ta gor, óre fua góror mazé ere 2000 tiya di gurban no kela di faijjós tui. Udar loi di, udar loi di faijjós, ere ke di no fare udar loi ere. Tor fua guccí mazé donnan sunnot, nofol, ere donnan foroz, talim cíkannan fuare, fuaindóre fonná forannan foroz, hono maa bafe fuaindóre fonná foraite, ta foroz buli no tare. Fonná to nelai félaibo, nelai félaibo. Kiyólla? Fis diya ódde tolla. Góror mazé óile hánda mas ani fare, kura fottí hái fare, bazar gorí fare, dinor mazé 50 tiya, 30 tiya, macor mazé 500 tiya bazar ói zaibo. Meheman uggwá háñte hábai fare, mehemanor háñte hába foroz no. Nobi sallallahu alaihi wasallam mehemanor zeddúr fare eddúr hábaito hoiyé de. Dahái fare, añárattú dahá fare mehemanore. Mas ó goribo, isa mas ó goribo, durus kurai goribo, ín ó goribo, ín goribo, bekkún goribo. Tottú toufik nai, tui kiyólla gora fare? Tottú zeddúr toufik asé, tui mehmandari goribi de. Ódot mane mehmandari no goris. Yián buzá, mehmandari goron foroz, beci gori mehmanore hábar no diya nofol. Beci gori no hábais, foroz no adai gor. Endilla hotá asé né bái? Tai. Ar hoto maincóttu fuaindóre hool kini di no fare, fuaindóre zuta kini de, zuta fari kini, fuaindóre bout din ói, 500 tiya, 10 tiya zuta kini di no fare. Zer fua gori honikka saile motto, e hossa loibo, hossar maze edún hossa goribo, bare zer fua loge alek mela goribo, edún tiya foisa udalla hade goribo, iya hontu fai asé, falta ham goribo. Nizor fuaindor hórsa hon kitab mazé faiyós? Tourat mazé, Injil mazé no fai, Kuran Corif mazé endilla nai. Yahudi kitab mazé no fai. Nizor fuaindor mela gorá hoódde hon kitab mazé hoódde ki hoódde? Zobur mazé nai, Injil mazé nai. Hindu ókkol hontú aigiyé ar. Morotfuaindor mela goré kiyólla, mela kiyólla goré de? Mela goijjé de kiyólla, morotfuaindor mela kiyólla goré de bái? Morotfuain íte biya goijjé de maincór fúna foré de. Mela mani, íte biya goijjé de duniyar fúna foré de, fúna biya goijjé kiyólla, háli binne. Beça bintú zindigi goille maincé ítara burai no goré, ítara biya goijjé de, bekkúne hoi fare, añí mela hái, yá sobut di fare fán. Fuain óile fuain beitar de, sobut di fare fán. Yar mahkama accíl, mahkama to habos de, sob de na, giya de, kard, agor zomana accíl né? Agor zomana no accíl. Naki no? Bafe naki di duwa gobani furai giyói. Nizamor sáte giyói. Tui beitar de hoi faribo? Óde Nobi sallam ki hoiyé? Mela gor, hána hába. Uggwá sóol óile zogora. En hoiyé de. Morotfua ítara hoiyé. Yá ke mela fuaindor kúci aró beci, mela fuaindor hórsa aró beci. Íte fuaindor fis di no fare, fuain duwa tinna fuain nela félaiye. Maincé ki hoibo hoódde tolla. Beçiye guccá zar hoódde tolla. Ar ze fuain hoódde, kinir kúci goittó no fare. Yáni maincé hórsa ziba de, hórsa ibar torika no zane, wajib no zane. Ma baforé tui no hábaiyaré, no loiyaré, no diyaré ma bafe bura manúic, maincóttu mager de yián dhoóñr guná tui zimma lor. Tottú zeddúr asé eddúr tor baforé, ma baforé hába foribo. No táile tui zeddúr asé hába, zeén tor beci maincór hába foribo. Iín hodún buzá de hotá. Iín hodún mosala buzá de hotá. Tottú nai, sodka no goris. Tottú nai, sodka no goris. Miskinoré no dis. Duror no dis. Tura mura, tottú tura mura asé de iín loi, tor biri fuaindóre de sodka. Tor ma baforé de sodka. Tor bái gura asé iín de. Tara honikka no de. De, iín sodka iba gor. Añí hodún manúic dekí de, fuainde thiañ magile no de, hóraf ói zaibo, fuainde thiañ dile bóle hóraf ói zaibo. Thiañ miskine magile de. Aijja to miskin to hóraf no óibo ni? Miskin hóraf no óibo, maincé to mage de miskin, tui dile, ui tui dile de, ite magora boni zaibo, ite bade zil lamba ói zaibo miskin to. Ye bout miskin to thiañ foicá no ware de asé. Mage de bole adot boni giyé. Tor fuaye tottú magile, tui no dile, tor fuaye arzon to magibo. Hóraf ói zaibo de bóle, aijja fotuwa. Tor fuaye no, tottú no magile hattú magibo. Tor fuaye tui no dibi. Uggwá thiañ de bor goro, cúra háite de bor no gore. Cúra háile e hóraf no dite. Thiañ loi ene cúra háte, 10 thiañ, 20 thiañ hórsa goijjé de, iye ite hóraf no. Soya. Fuain ókkol bade boi hotel mazé sá hábaile, dua manúic ókkole faibo, akbar hodún saikko cúno buzé ki hoódde duniyaiye. Ín sá faille, ín tui to Borma azad gorí fela, ín tui to dec azad gorí fela. Uitará hotel mazé sá hábaite giya, oi beçiye góror mazé thaim ainte hoile 2 din óiye. Fiyas ainte hoile 1 din óiye. Bazar goitte 3 din óiye. Hono hóbor dó nai. Ín keén óibo? Ín guná no? Wallah, summa wallah. Ín óilde báiyain jahal biddin, din Islamor hukum loi jahal, Allah Azza wa Jallar coriyot loi jahal. Azabore no sine de. Sowabor mizan gún no mare de. Tolla báiyain, insanottu ín hon tortibot gora foribo, hórsa foribo, hore hore dibo, tortibor sáte goro. Tuáñra loi zimma no óilo. Bout dur decor mazé duk fadi tará thiañ dibálla, tui góror mazé zodi tui di no faro de óile, tui tará do. Di faijjó, tuáñr sasa uggwá duk far, ítara do bade. Tuáñr fua uggwá duk far, ítara do, ibá do. Tuáñr mui uggwá duk far, ibá do. Tuáñr sasi uggwá duk far, ibá do. Tuáñr bái uggwá duk far, ibá do. Tuáñr bái uggwá, ibá do. Tuáñr jiran ibá do. Bade duror decor mazé dogói. Hodún maincé duror decor mazé thiañ dháli di, maincé duk fadde tola. To ere duk fadde hoçé zaibo? Tor mui uggwá ye mukaif nai de, goromot age. Tor fua uggwá ye gossala hóraf óiye de, gossala ye ham no der, át dui dát bekkún cak boi zargói. Tor sasa uggwá lari dóijje de, háibolla thiañ no far, maincé miskin bolla sodka der. Tui dure gele dui 1000 thiañ sodka nam gorí bolla ni. Te tui zakat foroz óile age ítara de. Nofol óile nofol ítara de. Subhanallah. Illa ajib. Etolla báiyain, añára báiyain de saite fari. Cúddo bái miskin háite no fa, íte hór guccí mazé thiañ dháli der. Uçé mosjidor mazé, uçé giyar der, uçé fartir mazé, uçé giyar mazé dec asé gorér de. Allaye tottún kobul goríbo né? Yián ki báfi sa? Tui zodi Allar waste goródde óile, age itarare di. Age ín tuáñgor gorí féla. Baade ére di. Lekin Allar waste goródde dahá no za. Itarare dile Allar waste no óibo. Nizor báiye dile, báiye ite faida no dibo. Uçé dile ki nam óibo? Faida faibo tolla. Ledar boni faibo, onek kessú. Etolla Allar waste goille sóab fai. Tolla hók, hók, itar hók tor uore asé, tui itarare adai gor. Baade duror hók. Ei hoto Islamor hoto masala, ei buza foribo, ei amol gora foribo. Te endilla sole de óile manúic íba bái jonnotor mazé zam mari golibo. Jonnotor mazé zam mari golibo, Allah jonnot hodiba golte asan. Walakin añára goli no zani din re. Ma babar don yián foroz o, sóab o, jonnotor dorza o. Naki no? Añí to biyar beci dile, uçé bol kélar mazé tiañ dile, jamal uggwá hábe, bol kélar mazé, bol kélar mazé jamal uggwá hábe, ki faida óibo asé? Hoó tuáñra. Ó bol kélar mazé farar mazé tara ledar óibo tolla no. Uçé babare 500 tiañ dile, bol kélar, baba, tui bura manúic, tui to 5 tiañ lagito asé. Allah bout faida asé, tuáñgor uddá. Babe 500 10 tiañ magile, 50 tiañ magile, baba, tui to, tor hábai labai, bekkún din gorom táke, bekkún tui to tiañ maga bad de. Hé, astagfirullah. Tui gura táite, tor babe hábar loi bekkún de, tor tui tiañ magas, 5 tiañ 10 tiañ magas, tor no hó, tor to tiañ lage. Tor bekkún din no hó. Tóile ma babore diya fore. Tóile salak maincé ma babore mace mace kessú tiañ de. No lagile ta. 50 tiañ, 100 tiañ, 200 tiañ, ó bái, ín lo, ó ma, ín lo. Tui zikká mone kiyá goribi? Tui to bout hóros gorí nai. Tara sodka goribo, hér goribo, bout lage, tui hoi na asé. Tara to hóros asé. Tara hoibo de. Ekini fuain de no buzí. Allahu musta'an. Illa nizor bibi, nizor beçi ainde diyo, hodin hóros goitte bol gore. Beçi ainde tiañ dite bol gore, hodin maincé beçi ainde ar tomar tiañ dóitto dóri. Biccác no gore, accá, tui biccác no goros, dóitto dóri, hono osubida nai. Tor tui biccác no lagite. Lekin hóros ehón dece na. Ó hóros ehón lage, tóile birukto gore. Fottik bazar ani, ziyan magiyan din. Ehón hoó. To hóros diya foribo, tui kessú hábar la mone hoó. Tui hoi no faros, ibar tui uggwá Hálua háite mone hoór, cónar lage tuáñra hoite. Íbar to honó sis kinte mone hoór, tuáñra hoite cónar lage. Tui bol gori báitalla. Naki no? Hodún maincé biçire 50, 100 tiañ dite bol gore, macor mazé. Wallah, hodún hócca ói zagói, insaf ói zagói mazé. Lekin fuañijja aijja maincóre, ketkar ma tiañ hén diye diba de, ín honó kessú no. Kiyólla uçé biçi hóraf ói zagói tolla bóle. Tui uitará hóraf no óibo? Uitará to hóraf óile óile. Tui zere tiañ de uitará hóraf óibo, uitará hóraf óile tiañ ín ulta gori faribo. Lekin hók hodiba adai gora gora, hóraf ók, gom ók, ín Allar zimmat mazé. Biçi fuain diye ba tui sómalibi de. Diba de sómalibi, saibi tiañ hoçé de no de, tui imtihan goribi de. Saibi de. Yá holikka Allar rastar mazé holikka bála miskin tui tiañ dile, tui be saibi de, sai faribi. Itara tiañ hoçé hossa gor. Sa kiyólla tui diyódde tolla, hodún tiañ no de, ulta gori dibo tolla. Yián to zimma asé de, ende de félaibi shortcut de Allah zane. To tor biçi fuain dibe shortcut tolla, kintu sual goro. Ma, tolla diya fore tolla. Tolla hodún hóros asé, ín diya fore, ín óilde foroz. Ín insan to buza fore. Ín buzile gór guccí gom táke, nizor uore hók adai ói zagói, Allaye razi ó. Allaye manúic ibáre borkot de. Yá baade tui sodka hérat goro. No goittó hoiddé no, yá baade goró, yá baade miskin ókkolore do, mosjidor mazé do, madrasat do, moulovi ókkolore do, uçé do, folanat do, decot do, uçé do, bekkúnore do. Wajib adai gorí baade. Zeén niki foroz nomaz kaim gorí ere, agottú foroz, sunnot fori, foroz maincé fore, foroz fori baade.